solusinya. Nah, sebetulnya sebelum ke sana mungkin penyebabnya sendiri apa aja sih kebanyakan kalau anak kecil batuk dan pilek, Prof? Oke, jadi sebenarnya kita bagi si kecil itu anak 18 tahun juga kadang-kadang kita masih bilang si kecil ya, tapi umumnya balita aja ya, bawah Oke. 5 tahun. Biasanya penyebab terbanyak satu adalah karena alergi. Mhm. Alerginya karena Ya, apa aja tuh, Dok? Prof? alerginya tuh bisa karena yang dihirup atau inhalan, Mhm. ya, atau udara, atau dia alergi terhadap makanan. Dua hal itu yang paling penting. Atau? Yang Mhm. kedua adalah penyebabnya infeksi. Infeksi bisa infeksi virus atau infeksi oleh bakteri. Gitu. Oke. Berarti Ah, makanan mempengaruhi ya, termasuk mungkin es juga di dalamnya ya, Prof ya? Iya, es. Makanya kita nggak boleh ngopi atau minum teh pakai es. Nggak boleh. Nggak boleh ngopi atau... Oh, maksudnya gimana tuh? Iya, kalau air putih juga nggak boleh pakai es. Oke. Kenapa? Karena kalau teh pakai es jadi teh. Kalau kopi pakai es jadi kopi. Prof, saya sempat mikir ini gimana, kenapa nggak boleh? Soalnya saya selama ini suka Ah, minum itu. Oke, jadi tes ya. Tapi sesekali boleh artinya ya, Prof ya. boleh, boleh, boleh. Tapi tetap Mhm, tadi kalau bisa, kalau dia memang alergi mhm. terhadap dingin, ya nggak boleh terhadap es batu gitu, bisa nggak boleh. Oke. Nah, untuk mengetahui anak kita alergi atau enggak, apakah kita mengadakan tes juga, Prof? Iya, nomor satu biasanya boleh pakai tes. Oke. Biasanya kita tesnya namanya tes panel. Tes panel itu ada sekitar 52 item. Mhm, Nah, itu di laboratorium biasanya bisa periksa nanti apa saja alerginya. Tapi mhm, kadang-kadang yang kita murah nggak perlu bayar mhm. adalah kita anu saja tengetin tengetin apa sih? Apa ya? Diliatin ya habis. Oh, Oke. kalau habis makan ini dia Diperhatikan gitu ya. timbul. Diperhatikan dia. Oh, kalau habis makan misalnya telur putih telurnya dia alergi, dia Hmm, batuk. Atau kadang-kadang makanan snack-snack tuh. Seperti apa? Catat ya Mas Bams oke. dan ibu-ibu. Cikicita tarot aja senet cacat di kerama sana kemas jamin tinggal water oreonya nasi kevin sampai menajet nah catat loh. Siap. Nanti rekamannya saya dengerin lagi, Prof. Oke, artinya benar-benar bisa diperhatikan tanpa harus melakukan tes. Artinya si Iya, anak itu iya, memang iya, menderita apa namanya alergi gitu ya. iya. Biasanya orang tua tahu kalau dia Oke. memperhatikan betul. Tapi persoalannya kadang-kadang orang tua itu ini kalau pendengar RRI ini panggilnya Aibun, ayah bunda atau bapak-bapak ibu-ibu Pendengar atau aja sih, bonyok, Prof. apa dengar aja. Heeh. Bonyok apa bonyok ya, bokap Bokap nyokap. nyokap ya. Oke. Nah, Anak itu 90-an biasanya banget tuh ya. suka kadang-kadang disampaikannya ke pembantunya tuh. Oke. Kalau makan apa sih? Dia mesti perhatikan sebenarnya. Gitu. Oke. Tapi kalau alergi tuh bisa hilang nggak sih, Prof? Karena misalnya gini, anak kecil tuh kan siapa yang nggak suka es krim. Tapi kalau ketika Ya, setiap dikasih es krim, dia pasti abis itu batuk pilek gitu. iya. Sementara dia kalau ngeliatin mulu kan kasihan, Prof. Apalagi teman-temannya pada makan. Nah itu bisa hilang nggak Iya, sih jadi alerginya? biasanya begini. Mhm. Kita benar-benar nggak alerginya benar atau nggak. Karena biasanya batuk pilek pada anak itu biasanya bukan satu hal, bukan satu satu faktor saja. Misalnya es doang gitu. Tapi Mhm. bisa es, bisa ada debu, ya, gitu. Bisa ada Hmm. binatang yang berbulu di rumah gitu. Bisa ada yang sering banget adalah yang lupa Mhm. adalah asap rokok. Nah, Oke. kalau dia begitu dia bisa saja dia nggak hilang, ya, Mhm. tapi berhenti. Beda hilang sama berhenti. Mhm. Kalau berhenti kapan-kapan jalan lagi gitu. Kadang-kadang umur Ya. 6-7 tahun dia berhenti, 12-13 tahun berhenti, Mhm. 18 tahun berhenti gitu. Tapi nanti suatu saat kalau ibu-ibu nih Mhm. lagi hamil atau lagi berantem sama suaminya, Mhm. timbul lagi alerginya gitu. Makanya Oke. jangan berantem sama suami. Oke. Akur-akur gitu ya. Akur-akur. Tapi biasanya kalau untuk anak kecil sendiri, untuk yang normalnya kalau Ya, mengalami batuk pilek itu biasanya berapa lama durasinya, Prof? Yang normal oke. aja. Oke, jadi kalau anak itu normal, artinya balita normal, Mhm. itu boleh sampai 4 sampai 5 kali per tahun dengan Mhm. durasinya 3 sampai 5 hari Oke. gitu. Jadi kalau
Tapi kalau dia punya riwayat alergi atau anak alergi, bisa tuh jadi 6-7 kali batuk pilek. Oke. Kalau lebih dari Jadi itu biasanya pada anak yang alergi lebih banyak, dan kadang-kadang lamanya atau durasinya juga lebih lama. Gitu. Oke. Artinya kalau sudah lebih dari 3 atau 5 hari itu harus ke dokter atau boleh dulu Iya, ditangani kita sama obat biasanya warung? patokannya 3 harian. Kalau 3 hari nggak ada perbaikan, boleh ke dokter. Hmm. Tapi, nah ini pendengar sekalian, yang sering saya jumpai adalah pendengar itu hampir selalu nyaris gitu minta antibiotik. Nggak perlu antibiotik pada bayi-bayi atau balita yang mungkin infeksi virus. Kenapa? Karena 80% penyebab infeksi pada balita adalah virus. Gitu. Jadi cuma 10% aja yang bakteri yang perlu antibiotik. Oke. Gitu. Jadi nggak selama Apalagi yang dikasih namanya antibiotik ya? infeksi saluran pernapasan akut yang bagian atas. Ya, kayak radang tenggorok, selesma, itu nggak perlu antibiotik. Oke. Nah, kalau misalnya sudah lebih dari 5 hari perlu ke dokter. Yap. Tapi kalau misalnya gini, Prof, kan ada juga yang orang tua mungkin sudah menyiapkan semacam apa ya namanya nebula atau apa ya, Prof, di rumah yang untuk penguapan itu. Nah, itu misalnya baru 3 hari dia melakukan penguapan sendiri di rumah. Itu sebetulnya boleh nggak sih dilakukan? Ya, ini yang salah kaprah adalah semua batu dikasih nebu. Kita sebenarnya bagi dua ya. Kalau dia batuknya karena ISPA atau infeksi akut pernapasan akut yang bagian atas, bagian atas nih, di luar dada, di luar rongga dada, selesma, flu, maka nebu itu tidak ada gunanya sama sekali. Tapi kalau dia misalnya pada asmara tahu ya asmara ya? Apa tuh, Prof? Asma. Oh, asma. Siap. Atau dia radang pada karena infeksi virus di saluran nafas bagian bawah atau di dalam rongga dada, maka itu ada manfaatnya pemberian inhalasi. Tapi pada pneumonia, orang-orang kan kalau bilang, "Nih dok, anak saya pneumonia atau bronkopneumonia diuapin." Nggak ada tuh pneumonia diuapin, nggak. Tapi kalau dia namanya asma, satu. Yang kedua namanya bronkiolitis, artinya radang paru yang disebabkan oleh virus, maka mungkin ada manfaatnya pemberian nebulisasi. Sekali lagi, nebulisasi tidak bermanfaat untuk infeksi saluran pernafasan akut bagian atas atau di atas rongga dada. Itu yang salah kaprah. Oke, kalau untuk misalnya batuk pileknya ini itu biasa kok, nanti juga 2-3 hari hilang. Artinya kalau misalnya selama 2-3 hari itu tidak dikasih obat apa-apa, apakah boleh juga, Prof? Ya, kalau dia self-limiting disease, virus itu, satu, kapan kita tidak perlu kasih obat? Satu, ketika anaknya tidurnya nyaman. Oke. Yang kedua, makan atau minumnya oke. Ketiga, berat badannya tetap naik. Yang keempat adalah anaknya masih aktif. Ya. Kalau 4 ini ada, kalau mau dikasih obat, ya obat luar aja, kayak balsem atau misalnya penghirup untuk hidung, pelega hidung, itu aja, nggak usah dikasih obat. Oke, baik, itu yang harus di-note. Yang sering terjadi adalah kadang-kadang, ini para pendengar, dok, anak saya sudah dikasih obat-obatan sama dokter gitu. Dokter tidak boleh kasih obat-obatan pada anak balita. Kenapa? Karena dia harus kasih bukan obat-obatan, tapi obat yang beneran. Kalau obat-obatan nggak mempan. Baik, Prof. Nanti saya bingung nih. Serius banget nih kayaknya dengerinnya. Jadi biar saya nggak salah, Prof. Jangan obat-obatan. Oke. Gitu. Di note ya, harus obat beneran, nggak boleh obat-obatan ya.
Oke, Prof, kita break dulu ya dengan satu lagu, jangan Oke. ditutup telepon ya. Kita dengarkan lagunya Oke. sama-sama. Boleh nyanyi bareng juga, Prof ya. Oke. Untuk Anda yang Tergantung mau, lagunya lah. oke, ini lagunya Kangen dari Yura Yunita, tapi pernah hits sama Dewa 19, pasti tahu ini, Oke, Prof ya. oke. Sama si itu juga coba ya. Oke. Nah, betul. Nah, untuk Anda yang ingin bertanya sekaligus nanti setelah lagu, silakan Anda bisa ke line telepon kami di 0213440696 atau pertanyaan bisa via WhatsApp kami di 081212349112. Setelah lagu yang berikut ini, saya dan juga Prof Bambang Supriyatno akan kembali untuk si kecil sering batuk pilek, apa solusinya? Bersama Profesor Dr. Bambang Supriyatno SPAK dari KSM Kesehatan Anak. Prof Bambang. Yap. Sudah nyanyi bareng Prof tadi? Sedikit ya. Oke. Kita lanjutkan Prof. Ada pertanyaan dari pendengar via WhatsApp kami. Ibu Yani di Cibubur. Saya punya anak 2, satu laki-laki usia 10 tahun dan perempuan usia 4 tahun. Tiap ayahnya batuk, anak saya yang perempuan selalu ikutan batuk setelahnya. Apakah ini ada pengaruhnya karena anak saya yang perempuan terlalu dekat dengan ayahnya sehingga cepat tertular atau karena ada faktor lain? Prof. Ya, nomor 1 sangat mungkin dia tertular karena dia close kontak, artinya kontaknya sangat erat antara bapak sama anak dalam satu rumah. Yang kedua, mungkin sama-sama alergi, yaitu suasana di rumah, misalnya ada yang sama-sama merokok, ada yang debu banyak, kipas angin, ada karpet, ada boneka, ada binatang berbulu, gitu ya. Nah, itu mungkin menjadi faktor pencetus buat keduanya. Jadi ada 2 kemungkinan. Yang pertama karena alergi, yang kedua karena ada infeksi dari si bapak yang menularkan kepada si anaknya. Gitu kira-kira, Mas Bang. Oke, kemungkinannya ada beberapa ya, Bu Yani ya. Oh, biasanya kalau infeksi virus biasanya disertai dengan demam 1-2 hari. Kalau alergi amat sangat jarang demam. Oke, kalau misalnya batuknya si bapaknya kelamaan gitu, Prof. Ini artinya si anaknya juga harus cepat dibawa ke dokter kah atau gimana, Prof? Iya, kalau bapaknya sudah batuknya sampai lebih dari 1 minggu, maka wajib harus dicari. Apakah misalnya dia asma, apakah dia misalnya TB, tuberkulosis, apakah dia memang sinusitis, itu harus dicari. Untuk mencari penyebabnya kalau pada anak atau dewasa yang batuknya lebih atau sama dengan 2 minggu. Itu harus cari. Oke. Baik, pertanyaan berikutnya dari Pak Rama di Jakarta Timur. Dokter, anak saya sepertinya alergi coklat. Karena tiap kali habis makan coklat batuk, tapi batuknya hanya sehari 2 hari, setelah itu hilang. Yang mau saya tanyakan, kira-kira kalau seperti itu berlangsung terus, dikasih coklat terus batuk, apakah aman? Atau alerginya bisa disembuhkan biar kalau makan coklat gak perlu pakai batuk lagi? Prof. Iya, nomor 1 bahwa coklatnya itu kalau dia menyebabkan alergi, bisa saja nanti suatu saat dewasa dia tidak alergi terhadap coklat. Atau kita ada namanya desensitisasi. Jadi kalau kita sudah tahu yakin bahwa dia karena coklat, ada ilmunya tersendiri buat dokter, itu dikasih namanya desensitisasi. Jadi dari coklat kecil sedikit dosisnya, lama-lama dinaikkan gitu ya. Lama-lama dia tahan terhadap coklat. Tapi cara yang salah adalah kasih aja banyak-banyaknya coklat. Entah juga lama-lama dia kebal, nggak benar itu, nggak betul, ya. Jadi kalaupun mau namanya itu namanya desensitisasi, tapi dari mulai dosisnya kecil dan kita sebagai orang tua nggak tahu dia. Nah, semua yang berbau coklat, roti coklat, kemudian susu coklat, sepatu coklat, baju coklat, topi coklat, nggak boleh dimakan. Oke. Ya kalau baju coklat dimakan gimana ya? Tapi kalau beneran bajunya coklat beneran gimana, Prof? Boleh dong? Oke, ini saya langsung bengong lagi. Aduh, saya ketangkap dulu ya. Oke, Prof, pertanyaan berikutnya. Ibu Santi, ini di Jelambar ya, Prof, kalau batuk pilek, anak saya lebih sering dikasih herbal daripada obat. Apakah ini baik? Iya, obat itu juga dari herbal. Hanya satu biasanya kalau herbal itu kekurangannya adalah kadang-kadang kita nggak tahu dosisnya. Tapi banyak obat yang dibuat dari herbal. Jadi kalau ibu yakin dengan herbal, dengan dosisnya yang cukup gitu ya, tidak terlalu banyak, tidak berhari-hari,
monggo silakan saja. Ada kunyit, ada yang kunyit itu dipakai untuk obat, ada yang meniran dipakai buat obat, gitu. No problem, silakan saja, ya. Tapi sekali lagi, kalau herbal itu kebanyakan yang tidak tahu juga isinya apa, misalnya sudah jadi bubuk-bubuk, wah, itu hati-hati. Selama herbal itu ada bukti evidence-nya atau buktinya bahwa ini secara ilmiah dibuktikan di laboratorium, monggo saja. Tapi kalau yang alami gitu ya, ngambil di hutan, ngambil tanaman sendiri, monggo silakan saja. Silakan. Oke. Harus yang penting itu tahu bahwa itu nature banget ya, alami banget ya, baru boleh ya. Betul. Dan Betul. paling nggak komposisinya tahu apa gitu ya. Iya. Oke. Ada Ibu Yaya. Dokter, anak saya sering batuk pilek, tapi baru saja sembuh, kambuh lagi. Ini kira-kira penyebabnya apa ya? Nah, kalau umurnya berapa ya? Umurnya biasa gini, yang tersering jadi orang tua itu pokok E, pakai pokok E nih. Kalau batuknya 2 minggu, dia bilang ini batuknya udah lebih dari 2 minggu nih. Wah, dok, ini anaknya saya batuknya udah sejak zaman Ricky Flick atau sejak zaman kuda gigit besi. Oke. Nah, kita mesti tahu dulu, kita mesti deskripsi. Kalau batuknya dia seminggu batuk, seminggu lagi hilang, seminggu lagi batuk lagi, batuk nggak hilang. Nah, ini yang episodik seperti ini, hati-hati. Sangat mungkin itu asma. Yang kedua, kalau dia batuknya 2 minggu dia batuk terus, setelah itu 2 minggu dia turun. Nah, ini biasanya karena infeksi virus. Ya, tapi ada batuk yang nggak berhenti itu sampai 2 minggu terus saja. Nah, malah makin lama makin berat. Hati-hati itu tuberkulosis, hati-hati itu yang namanya batuk kerjan atau batuk 1 hari atau whooping cough. Saya ingin sampaikan, kapan sih kita curiga asma? Ya, curiga asma itu untuk batuknya itu sifatnya entar. Ingat ya, Mas Bam, entar. Entar itu ENTAR. Yang pertama adalah episodik. Jadi dia pasti berulang. Nggak ada orang asma nggak berulang-ulang. Yang kedua, entar, nokturnal. Biasanya timbulnya malam hari. Malam hari batuk, pagi-pagi jalan-jalan, lari-lari, tenang-tenang aja. Yang berikutnya, entar, trigger. Pasti ada triggernya. Bisa makan ini, ada debu, ada rokok, ada stres diomelin bapaknya, nilainya jelek semua gitu. Entar, Yang A berikutnya adalah alergi. Jadi biasanya ada alergi, baik bapak ibunya ataupun dia sendiri. Dan yang R, entar R-nya itu adalah reversible. Reversible biasanya kalau yang tadi Pak Mas Bam bilang, oh ini kalau di nebu enakan gitu, hilang. Nah itu salah satunya reversible. Atau malam hari dia batuk hebat, siang-siang lari-lari, nggak ada keluhan apapun. Itu namanya reversible. Entar, episodik, nokturnal malam hari, ada triggernya, ada alergi, dan R-nya biasanya adalah reversible. Alergi kadang-kadang ditandai dengan lidah peta. Jadi anaknya tuh nggak selesai tuh lidahnya kayak sariawan terus. Atau pipinya merah merona. Seperti yang Humaira merah merona tuh. Nah dulu mohon maaf ya, air tete, air susu itu yang pipinya merah-merah. Itu tanda yang kita sebut sebagai dermatitis atopik yang amat sangat mungkin sekali anaknya nanti besarnya menjadi asma ketika umur 4-5 tahun. Gitu Mas Bang. Ingat, entar. Entar ya, salah satunya nokturnal nih, malam hari. Jadi mesti waspada nih kalau malam-malam tiba-tiba batuk, pagi-pagi udah kelar tuh batuknya ya. Tapi itu berulang ya, Prof ya? Berulang, pasti berulang. Nah kalau anak sering batuk, terus kemudian pilek juga, tapi malam-malam sulit tidur. Ini kan banyak banget nih kejadian begini, dan akhirnya kasihan ya orang tuanya juga bingung. Nah, ada nggak cara dok? Ini kebetulan ada pertanyaan dari Pak Badi di Jakarta Utara. Gimana posisi tidur yang tepat kalau misalnya anak kita mengalami batuk di malam hari? Ya, kalau Bapak bingung pegangan, kalau Bapak takut hidupin lampu. Jadi kalau pada anak nih hati-hati. Kalau dia masih hidungnya tersumbat, maka ada 2 konsekuensi. Mulutnya mangap, nganga, atau dia ngorok. Kalau ngorok atau mangapnya itu kurang dari 3 kali seminggu, it's okay. Tapi kalau dia lebih dari 3 kali seminggu, tidak harus berurutan ya, bisa Senin, Rabu, Jumat, Senin, Rabu, Sabtu, Senin, Rabu, Minggu, it's okay.
Kalau dia lebih atau sama dengan 3 kali seminggu, maka kudu wajib berobat. Kenapa? Karena kalau tidak, satu, anaknya akan hiperaktif, anaknya usil, tidurnya muter-muter, keringat malam, sering batuk pilek pada malam hari, kemudian bibirnya kering, mulutnya bau, berat badannya nggak naik. Kira-kira begitu semua nanti terjadi. Jadi, dan ini biasanya kalau anaknya anak SD gitu, kalau masih TK belum kelihatan. Nilai kognitifnya, matematiknya makin lama makin jelek. Kemudian IPA-nya makin lama makin jelek. Kemudian bahasanya juga makin lama makin jelek. Jangan sampai bila mengatakan, kalau ngorok, bapak juga ngorok. Jangan lupa, bapak-bapaknya ngorok. Kalau ngoroknya sampai kenceng, hati-hati. Kalau bapak-bapak ya, satu, bisa kecelakaan dalam mengemudi karena dia ngantuk. Yang kedua, bapaknya bisa hipertensi. Yang ketiga, bisa diabetes. Yang keempat, bisa penyakit jantung koroner. Dan jangan lupa, semua itu nggak ditakuti sama bapak-bapak. Tapi impotensia atau libido menurun, nah ini yang ditakutin. Jadi saya mesti bilang, hati-hati Pak. Kalau ngorok-ngorok pada dewasa, libido turun, baru takut. Kalau diabetes, nggak apa-apa. Sakit jantung, nggak apa-apa. Tapi kalau libido turun, nggak mau Bapak. Bahaya ya, Prof ya. Bapak S kita skip dulu, lanjut lagi ke anaknya ya. Ada Ibu Maya. Kalau bapak lagi saya jadinya. Kalau anak batuk pilek tapi sudah waktunya vaksin, gimana vaksinnya, harus ditunda dulu atau boleh vaksin juga, Prof? Ya, vaksin itu ada 2. Biasanya boleh dibilang ada vaksin kuman atau virus, yang satu lagi rekayasa genetik, ya. Kita kalau rekayasa genetik apa aja boleh, hepatitis B misalnya, difteri boleh. Tapi ada yang memang virus atau bakteri yang bisa mati atau bisa dilemahkan. Kalau yang mati it's okay. Kalau yang dilemahkan, selama batuk pilek tembak aja. Kecuali memang biasanya ada yang kadang-kadang menyebabkan demam, maka kalau dia yang vaksinnya dari virus yang hidup yang dilemahkan, hati-hati, kadang-kadang bisa menyebabkan demam. Kasih tahu dokternya, insya Allah boleh sama dokternya. Kalau cuma batuk pilek aja. Kalau enggak nanti malah nggak imunisasi. Boleh, monggo. Siap. Ibu Maya sudah jelas ya. Begini, kalau imunisasi ini joknya nih. Joknya kalau anak agak besar suruh depan pintu, kita lempar dari jok kayak panah. Cuk gitu. Kalau kena ya alhamdulillah. Kena. Jangan dong, Prof. Itu resiko tinggi. Saya bilang jok. Siap. Ada Pak Sabto nih. Ini kayaknya banyak dialami sama anak-anak ya. Jadi ketika anak batuk dan berdahak, tapi anaknya belum bisa mengeluarkan lendir. Nah, dahaknya itu harus keluar lewat mana atau bisa lewat mana? Apa yang harus dilakukan sama orang tua, Prof? Pintu keluar cuma 2, atas bawah. Kalau dia bisa batuk lewat atas, itu oke. Kalau enggak, telan aja nggak apa-apa. Kenapa takut gitu? Paling rasa dikit, asin dikit gitu aja nggak apa-apa. Nanti dia keluar lewat bawah juga. Jadi nggak usah takut. Yang takut adalah anaknya nggak bisa batuk. Tapi saya mesti kasih tahu ya, cara batuk yang benar. Cara batuk yang benar, posisi anak tidak boleh sambil tiduran. Dia harus sambil duduk atau setengah duduk atau berdiri. Itulah batuk yang benar, batuk yang efektif. Cuma ketika batuk yang tidak efektif, maka lendirnya justru nggak kemana-mana. Nah, kalau itu terjadi, maka lendirnya akan numpuk. Kalau numpuk, maka memudahkan terjadi infeksi bakteri. Nah, pertanyaan berikutnya, jadi kalau anak batuk boleh nggak didudukin? Jawabannya nggak boleh. Ya, ketika anak batuk tidak boleh duduk. Kasihan dong, Prof, kalau didudukin. Kasihan nanti. Tapi kalau didudukan boleh. Mas Bro udah ngerti nih. Didudukan boleh, dudukin nggak? Saya udah nggak kena, Dok, nih. Jadi ingat ya, posisi batuk juga penting. Jadi ketika anaknya batuk, jangan sambil tiduran. Duduk atau berdiri. Jadi ada cara batuk yang benar ya? Iya, cara batuk yang benar. Nah, kalau nggak percaya, bapaknya suruh sambil tiduran batuk, pasti nggak efektif. Nggak enak. Sambil duduk, Prof, sambil berdiri. Baik. Prof, ini kita mau panjang, cuman kayaknya waktunya terbatas. Kita garis bawahi aja, Prof, apa yang harus dilakukan sama orang tua, terus kemudian apalagi yang mau disampaikan mengenai kalau si kecil sering batuk pilek, solusinya bagaimana, Prof? Singkat. 1, bahwa batuk itu adalah anugerah ilahi yang harus disyukuri. Sebab hanya tiang listrik dan ontak saja yang tidak batuk. Yang pertama. Yang kedua,
batuk pada anak balita bisa 4-5 kali sebulan. Ya. Okay. Setahun ya. 4-5 kali setahun. Batuk ada dua biasanya penyebabnya alergi atau dia infeksi. Infeksinya bisa bakteri dan virus. Infeksi yang terbanyak adalah 80-90% virus. Jadi tidak ada antibiotik. Ya. Yang keempat, ketika dia alergi, cari penyebab alerginya apa. Yang satu bisa hindari terhadap asap rokok, kemudian inhalan atau makanan-makanan tertentu yang ibu biasanya lebih tahu dari dokternya. Yang keempat, kalau anak yang ngorok lebih atau sama dengan 3 kali seminggu, be careful. Karena itu bisa mengganggu kualitas hidup anak yang pada dewasanya jelek. Dan ke dokter, kalau udah 3 hari, nggak usah cepat-cepat ke dokter. Dokter ntar banyak duit lagi, keluar duit. Tangani dulu. Kalau masih bisa bagus, makannya bagus, anaknya masih aktif, tangan 3 hari. 3 hari nggak ada perbaikan, boleh ke dokter. Dan kebiasaan kita, biasanya ibu-ibu, bapak-bapak adalah shopping. Maka saya senang praktek pada hari Sabtu. Kenapa? Biasanya banyak mahmud. Mama muda. Mama muda banyak, jadi Sabtu biasanya banyak. Siap. Prof, kapan-kapan ngobrol lagi ya dengan tema-tema yang berbeda ya. Silakan. Nanti dibikin lagi ya, Prof ya. Oke, siap. Makasih banyak, Prof. Sehat selalu, Prof. Selamat pagi. Pagi. Salam buat semuanya, sehat-sehat selalu buat ayah bunda dan bokap nyokap. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bercanda karena ini lebih enak buat mereka. Siap, Prof. Thank you, Prof.